Kardi ngeremao. Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watukufu wa djamalifu, ndo uba Mnyezi Mngu kaya mdjuha wa nono. Wa alaikum salam Amalu Ai. Wa alaikum salam Zalfata Ahmada. Haulindi yarenge ze salamu zahanyu, parce que rwandisa karina urenga salamu. Ndo udjibu salamu zanyu nyontsi pia. Wakati kao, heni wakati rudjo ushelewa wa nono, usiku yakao bidi rambe, baanda ngarambilwao, ngarudjo uzamba. Wa alaikum salam Zaki wa Anisati. Partagez le direct watukufu. Wa alaikum salam Sima wa Herinami, ma sœur. Watukufu wa djamalifu, ndo mwambiani ya ukaya, ndo umba Mnyezi Mngu ike mdjuha wa nono, mshelewa wa nono, wakati kao si ziumbe haini mdzima harumwa si ngapvo ulono usiku wahe, haukaya ridja ngarudjo ulawa, karidjaka hudja djeribaki, hauka sontsi pia ripvehwa harumwa mtihani, haini mdru yambwa yadje yaone namna ikao ndo yadjuka uredjei hosoni mwa ya Muumba. Ngarombo Mnyezi Mngu ikao nyi wanadamu mridungao nanyi mdjuka uridunga, ranyi makaliboshi, ranyi mtso makaliboshi, rwako urandza, rwatso urandza, Mnyezi Mngu yamtukuzeni, mahadjana ndo montsi, mdo riwona, nge mwasikiti haukaya iyo nde yabidi, ketsubidi e adui wa mdru yatsolawa. Wa alaikum salam Mohamed Mana. Watukufu wa djamalifu, usiku wa leo, usiku mashuhur, ikao maesha mwandziwa. Wa alaikum salam. Ridjua ukaya zindji na zindji zidjiro harumwa entsi, yentsi yatru ibadiliha, taabu zindji, ajali zindji, na ndrongoo zindji zidjiriyo, ngarudjo uzivirilia wakati ndrwadjina. Sha raha ridjaka rindjia harumwa ze sujet zahatru, ndo mbushiriyani heri na baraka omahala nikao ndo mlio, haina mwana mkomori na haina mkomori uhandza hi Rabbal Alamin, unono mwindji na maesha mema huhandza hi Rabbal Alamin, na bahati indji huhandza he mfaume hi Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yadjalie ukaya mdjuha wa nono, yo ulo mwade, Mnyezi Mngu yambe unono, yo ulo na taabu, ze taabu zilawe, yo ulo na mashaka, e mashaka yalawe, Mnyezi Mngu yadjalie bahati ke indji, haukaya bahati kaisinganiwa. Iyo ndiyo ridjo omba Mnyezi Mngu ho windji wahatru, haini mdru ahundre bahati idjoka ya kheri, inshallah. Partagez le direct. Watukufu wa djamalifu, ngamvumbuo ze sujet zahangu, yo udjoka intéressé yabaki, yo utsudjoka intéressé yadunge iho yafanye zo ikao yadjona maswilaha. Wa alaikum salam Bako Nouria. Watukufu wa djamalifu, ye sujet ya mwando, inu sujet ikao, zinu sujet mbili ikao, ça va piquer les gens, ça va piquer tout le monde, et ça va piquer les familles ikao, ngamdjo kwandza niwavumbue pvanu. Wakati ikao, ye sujet inu, tsuka kasi uvumbua, si uvira d'une manière waelewa. Watukufu, ndo uka ye sujet ya mwando, inu famille wazaya mwana ulo handicapé. E mwana hawo nge handicapé. Oui, ma sœur Nadia. Wa alaikum salam, mama Nadia. Baanda nge handicapé, wo tsi mwana nasi ngadjoka owana ma handicapé. Wazalwa harumwa entsi ya Farantsa. Okwadolola, okwalolwa. C'est rare. Ngarambulanao, ngaruonao. Mwananyasi ikao hazalwa handicapé badala hukaya handicapé, sha ye Mongol, sha ndo uka baanda ye Mongol, yeye kadjihwenda. Ye uyenshi ndene owanashe wahe na mdzadze hahe. Finalement, waono ya ukaya baanda walemewa ne mwana hawo, ngamdjo rudi nizambe, baanda walemewa ne mwana hawo. Watsuka ushinda wamfanyia ze devoir ikao mwana hawo ngwandzo. Watsaha mwanamshe hatru yadja nyumeni. Wende wamwambia ukaya vaut mieux udjo ulolwa ni mwanamme hatru. Uke ndawe naye pvanu. Maesha yaho ngadjo ukiri, udjo kipe ne mwanamme hatru. Ngarambo uka sontsi pia la plupart yahatru hudja hunu manga nde maesha. Yo nde ya mwando. Mndru ahundre pvahanu yalale, yake en paix, yake tranquille, e maesha yake mema. E mwanamshe hatru wola hende haone mwanadamu. Ye roho yimba, hauka yo mwanamshe jeune, mria Mungu, mswalihina. Hende hakubali la proposition famille wamwambia. Baanda hakubali proposition, habiziwa ne motro ola, hakauye shida naye yapvo, wamrende esclave daoni hula, au lieu ya utsaha nyumba ya bale mdrume ende zahe, sha finalement baanda hatombe enceinte, wamro pvondze, wahara ye mwana hawe handicapé, ya déclaré ye mwana ola, ikao, ye mwanamshe hatru ola nde mdrumshe wahe, yambiziwa naye. Wadjua ukaya ngudjo hundra kartasi. Mdji trompe, kamtsudjua ya ukaya, e mwana hanyu ikao heli yaliyo. Kadjadjo hundra hata mwanadamu mdzima yamfikiri. Wala kadjadjo paro djo hundra mwanamme hunu yambe mwanamshe hunu yambe ngumlolo. Sha mwono uka ngambaibuwe mwanamshe uwo, yadje yambiziwa naye, yabaki yapvo. Finalement mwanamshe hatru nge mziro, hata hazaya mumtonda ani ne mwana, ye mwana wo kadja déclarewa, kamtsudjua ya ukaya mdhulumu ye mwanadamu ikao, ulo handicapé, ulo mwade, wakati ikao mwana wo maudu ngudjo msitiri. Ngadjo hudja harumwa ye hadisi iyo. Iyo nde sujet ya mwando. Sujet ya pvili, mwanamshe hatru ikao yo uka Paris. Ngena wanahe ne mdrumme wahe Paris. Hasi Marseille hadja hadungu ye mdrumme mdzadze wahe. Yaani mdzadze wahe ngena mdrumme jeune. Yalolwa ni, halolwa ni jeune. She jeune uwo yetsi mshamfu. Wo jeune wa master. Wo jeune présentable. Wo jeune mria Mungu. Yapvo ngedjaka ubidi wewe ubalie ze rage no upeu. Paris hari mama ho ngedjabidi halolwa ni jeune. Halolwa ni jeune sha jeune umwandzo. Jeune umrespecte. Tsi jeune mlevi. Nanyi ngamdjo ukaya ngapvo ma jeune walevi, wale wa, hau wafanya n'importe quoi, osoni mwa wadzadze hatru. Halawa hunu hadja hamenyela mdzadze wahe ndola, hatowe mdrumme mdzadze wahe. Ho dahoni bari ye motro, ye jeune hana mdzadze wahe. Yeka mdzadze hangu ngudjo lolwa ni bani hangu, ye bani hangu wo ngudjo ona kaya we mdrumshe, yamrespecte, yamwandze, yamwandzize, yamonese ukaya, yaani ndola sitara na mahaba, yariye Mngu, ça arrive. Sha ndjadjo karadhi mdzadze hangu yalolwa ni Gavroche bande. Ngadjo udja ndja harumwa ze sujet zo mbili izo. Pvatsina hata ulia. Pvatsina hata ulindrindra. Haukaya, izo nde zidérange wanadamu wendji. Il se mêle beaucoup de choses. Ngudjo hama ngaridjo ndjia ne mchange. Ne mziye. Wallah, karina mbani hata nafasi. Watukufu, rani djadja harumwa ze sujet zahangu. Nde mwambiani ya ukaya ze ndrongoo katsi nyangu. Ze ndrongoo katsi nyangu ezilo harumwa entsi ya Komori na hunu Farantsa. Hauka hunu Farantsa, haina mwezi au haina usiku ngatsongo sisa makiesi. Hunu Farantsa, haina usiku owana ngatsongo henda rodziha. Hunu Farantsa, haina usiku owana ngwadjiuwao, ngwaulanao. Izo dua rakaubidi riziombe, izo zontsi pia, ngamtsongo hamba Azali, Azali. Epvanu Azali ngeni husi hata hunu manga. Epvanu Azali ngeni husi hata iho Komori. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Watukufu wa Jamalifu, hunu Farantsa ze ndrongoo zi change depuis très longtemps. Wana hatru ngwatsongo hufa haina usiku. Ngwatsongo hulana haina usiku. Ngatsongo usisa makiesi haina usiku. Yidja badala yaho wana wao, iho Komori accident shihwi na djana ngazidjiriyo. Wanadamu ngwatsongo hufa haina usiku. Wanadamu ngwatsongo wangamia haina usiku. Mnyezi Mungu waye ngupveho hata nguoneso wo usiu yalo nuwo, na ne ntsi yahatru heli ridjicomporteo. Ritsirenge dzina la uka Azali, na ridjikome ridjimarusi, ba hunu Azali katsuruma, katsi Farantsa, na Mnyezi Mungu nguripvinise hunu Farantsa. Mnyezi Mungu nguripvinise hunu Farantsa. Azali ye ntsi ya Komori ngiyo harumwa taabu, ngiyo harumwa problème, nge parmi, hauka ye nde raisi, sha hata si maraiya ngasi wayi, si maraiya ngasi wa pewu, si maraiya ngasi wa wade ze roho. Haukaya umati mwi na maraiya walo wayi, Mnyezi Mungu yo waeleya mfaume mwi. Ehe ya hunu manga, wana hatru haina usiku wangamiao. Ratsuparo wona mkontsi waho wababa walo Farantsa. Wadjuha wadjimobilize. Raomba dua. yaho wana walo Farantsa pvanu. Ratsaha solution yaho wana walo Farantsa pvanu. Mnyezi Mngu yawavukisha. Zabarini ratsuparo djidjusa hasontsi piya rani djadja mwe sujet zahangu. Mwadjimobilize nyi wababa mlo hunu Farantsa. Wanda na mila. Sha wandru ngwadjo monani harumwa ze shuhuli za ze maulida ne ze bahasha. Wandru ngwadjo monani harumwa emikontsi ya midji. Sha pvi ngamdjaparo kantsi mwana ya ukaya pvanu wana ruwazayao pvanu ngwafao wendji. E solution yabidi rifanye hindri? Kariwazunguwa. Raomba dua. Mnyezi Mngu yahifadhwi owana no ulanga. Dayamba wandru djikomia ngwakomia wandru wadjina. Radjikomia silo hunu Ulaya, ngerakomia owalo Komori. Marantsi o hypocrite onda ukana baraka. Hewe. Ye mwana wa fulani haulwawa hafu ewa haho ntsu ndayi. E mwana wa mndru kadha hapvehwa le kiesi ewa haho ntsu ndayi. Allahu alam. Mndru katsudjuwa, wakati kao mwana ngu change fikira, yadunge comportement mbi. Kamkaradhi nyi wababa hangu mlo Farantsa pvanu. Mtsiyenge twiramu ba ngena maha mishashi. Mtsiyenge twiramu ba we shababi, mtsinrede mdjewiri. Mwarantsi ye makungumanyo ya bahasha yahanyu. Mwatsaha solution yaho wana hatru. Neze taabu zidjiro Farantsa pvanu. Avant ya ufikiri Komori, owalo Komori ndo wakabidi wadjifikiri. Hewe, ngamtsudjo mdinu mwambiyani. Mdzadze ngawe yapvo mwana haho kadjafuma kutsudjo djo kufuma maudundo. Karitsaha solution raomba dua Mnyezi Mngu yahifadhwi wana walo wangu mwentsini. Kamdjuha rakantsi mwadjire groupe mwakantsi mwarenga ze la salle. Hau mwarenga la salle ndzima. Mwatsanganya nanyi mafundi nyontsi pvamwedja mwentsi ya Farantsa. E mafundi mlo Marseille pvanu. Nanyi nyi ma notable mlo Marseille pvanu. Rakantsi raomba dua générale yaho wana wa Komori walo mwentsi ya Farantsa. Hewe. Un jour ngamdjo lawa. Un jour ngamdjo hufa. Un jour ntsina uka pvanu. Be wakairi wa hezi ube Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Mnyezi Mngu hamtamani, ngera be mimi. Un jour ngamdjo unasheleya. Utsione ko wa e mwana haho nge yapvo. Kutsudjuwa ntsu ndayi mwana haho hadjuka uchange. Kutsudjuwa ntsu ndayi mwana haho hadjuka udunga ye groupe. Owana walo mwentsini wafu piya. Kamdjuha raomba dua. He wababe, he mafunde. Mkantsi harumwa ze Facebook zahanyu. Mkantsi omalaoni hanyu. Isho mwandzao bahasha ho mapvoshoni. Sha kamtsufikiri owana. Mrenge mashuhuli shihwi na djana muyatowe hitswani no fikirani hanyu. Kamtsufikiri owana hanyu. Ra wanawashe wangamiya, ra wanaume wangamiya harumwa entsi ya Farantsa. Karidjuwa raomba solution, rawaombela dua. Kamdjaparo ona nyi nde mafundi walo Farantsa pvanu haswa Marseille pvanu. Kamdjaparo ona nyi nde ma notabilité walo Farantsa. Warenga ila salle ndzima. Rakantsi hasontsi piya. Raomba dua yaho wana. Mnyezi Mngu yawavukisha. Ntsoka uvire mbapvi yo nimwambiyani hewe. Nganyi madhwamana, nganyi ma responsable. Mi nizambao pvanu. Mi mwana hanyu, na mi ngamzambo ntsuriya. Kamhundru solution. Kamdjire groupe. Karika nkonyo ndzima. Rahundra solution zaho wana hatru watsongo fanya usiku. Ba pvanu mdjo corriger Azali Assoumani, eka pvanu mdji corriger wanyi. Ze esprit zahanyu ngizo fantôme. Ze esprit zahanyu zimenyeha. Kamtsusikino ulanga, kamtsusikino wana hanyu, kamtsufikiri wana hanyu, koma mwandzo mfikiri walo Komori. Hewe, heli mdjo udjuha mwende mwakentsi mdjire groupe mfanye manif, kamdjire groupe raomba dua. Kamdjire groupe raomba dua. Hewe, ngamrengo sha bahashinu nizambe, uka mi nde uko uzamba, kapvatsi mndru wadjina. Un jour ngamdjo lawa. Ngamdjo ulawa duniani pvanu. Sontsi piya ni mndru ngudjo enda uzisiwa. Owana walo Farantsa wendji wafu. Karwaombela dua. Karihimi ha nkonyo ndzima. Kamdjuha nyi mafundi na nyi ma notable waheze bahasha. Mwadjiro groupe ra wadjiri malasani. Rasoma zi Yasini. Rasoma zi Mawlid Ashrafil Anami. Rasoma zi Tayyib al Asma'u. Razunguwa wana. Mnyezi Mngu ahifadhwi wana. Tsika zaya. Watukufu wa djamalifu, ngamdjo harumwa ze sujet zahangu. Haukaya eze kweli izo kazina undzia ntsizambe, hama stehi baike ngamdjo ndjia harumwa shingo. Wakati ikao izo rizambao zimérite mzambe. Izo fikira zahanyu nyi mafundi mwakabidi mzifikiri. Iyo namna mwakabidi mtsahe solution. Mtsanganye communauté. Rike nkonyo ndzima. Première solution naritsaho wana walo pvanu wavuke. Rike nkonyo ndzima. Randzane ripvendzane. Sha ze fikira zahanyu. Ngamfikiriyo usiku wadjo uka samedi, mwende mwarenge ze bahasha za ze shuhuli. Ze fikira zahanyu ngamfikiriyo usiku wadjo uka samedi, mwende mwale maele ne madaba. C'est ça ce que vous pensez, au lieu ya upanso ulanga no wana hatru wazalwa harumwa entsi inu. Haina usiku ngwatsongo pvehwa makesi, haina usiku ngwaulwawao, haina usiku ngwadjiwao. Izo katsu mafilishani, sha baanda izo monao Azali, wakati ikao walo Komori bidi wadjuhe. Esi rilo Farantsa ruona wezidjiriyo. Watukufu, ngamlao hauka ze sujet zontsi pia niko uzamba pvanu. Zini sujet haki zaho walo hunu Farantsa. Haina usiku nzamba yo haina usiku. Naridjuhe mdjire groupe bo wababa. Na nanyi mafundi, rombele wana walo pvanu dua. Be wana walo pvanu haina usiku ngwatsongo hufa. Haina usiku ngwatsongo pviha makesi. Haina usiku ngwatsongo udziwa. Izo katsu mafilishani. Sha izo za mafilishani mafitsi. Usiku mdjo udjire groupe. Rirenge sadi. Rirenge wana. Haini mdru abale wanahe. Haini mdru abale wadjo ukiri. Wandru ndarenge baba la sadi. E mafundi pia wake nkonyo ndzima. Nane ma notable wake nkonyo ndzima. Rende rakentsi rizunguwe. Bo wana walo pvanu wafu pia. Kapvatsu pvira mfumo raha mwana idja ulwa, wudjaka mwana mkomori ya ulwa wa pvanu. Rabale renda radziha. Ezo kamtsundja hikima na akili. Twiramu mwana hanyu ndo mweshelezi zoni. Ngamdjo hundra usiku mwende maketsa harumwa madjilisi na mabahasha, mrenge mabahasha, sha kamnaona ya ukaya, twama ya mdru mwana. Na nyontsi pia nyone damu mdo Farantsa pvanu. Mdo Farantsa pvanu pia. Ngamweshiyo ho wana hanyu mwawaza pvanu. Ngamweshiyo he zolo, ani, ho wana. Ze location mzihundra, ngamzihundra ho wana. S'il vous plaît. Untsi udjeuri, untsi utabasamu, ndjadjo subuti. Hewe, kamwesheleya. Mwadjire groupe. Rahundra namna nyi mafundi nyontsi pia. Mrentsi omvurano. Mrentsi o umani. Mtsahe mke nkonyo ndzima, mwanile mwana ulo manga. Ba wafu pia. Hewe, ngamrudini mweshelezi zeni. Karesheleya. Ngamdjo harumwa ze sujet zahangu. Watukufu, ye sujet ya mwando nindjiyao. Ngamdjiyo hosoma ye sujet yahe mwanamshe hatru ikao hambiziwa na handicap. Ntsudja yoyo nde ya mwiso. Ngamdjo harumwa ye sujet yahe mwanamshe hatru yenshi Paris, yasa Marseille yadja yatowa beau-père wahahe. Kapvatsi mndru harumwa si yadjuhandza mdzadze wahe yalolwa ni bani hahe. Yadjuhandza mdzadze wahe yalolwa ni jeune. Haini mndru yadjuhandza mdzadze wahe yalolwa ni mndru wa bani hahe. Wadjuhandzana, wapvendzane. Sha pvanu wadzadze hatru warizaya, owandru waume wasawa nao, la plupart yaho warende hama kaliboshi. Haukaya owendji waho wababa hatru warizaya, warantsi wadzadze hatru harumwa taabu na souffrance wende zao. Mwanamshe wangu weyi, yo uyenshi Paris, ndene wanahe ne mdrume wahe. Hasihi Marseille ba haishiya ukaya mdzadze wahahe halolwa ni jeune. Na pvo hakaudjuwa ngudjuwa ne jeune uwo. Pvanu pvahe ya jeune na jeune. Il y a des différences des jeunes et des jeunes. Pvahe ya ye jeune mtabasamu mdjeuri mlevi. Sulia Anfani Ibrahim, je te bloque pas. Je te bloque pas. Oui, je te laisse pour que tu commentes encore et je te bloque. Parce que ngamdjo kaya ntsu hamba eza mdzadze waho, je peux dire. Eza mdjomba waho, ntsu zidjuwa mana ntsu uzamba. Halafu wamba ndo ntsu ulaba, viens me voir en face, udo nambiya ntsu ulaba. Unikaya nu piya ndja siso pvontsi. Viens me voir en face, unambiye kaya ntsu ulaba. Commente pour que je te bloque. Parce que wewe ndja paro hona harumwa message yangu wa vidéo yangu. Dégage. Baba Amanda luna tsuparo mwana djiba nungu commenter ngwambo ulaba na ulaba. Watukufu. Waheya jeune na jeune. Mdzadze haho halolwa ni jeune. She jeune ya mlola, wo jeune wa mastehi, fundi wa dini, wa mahaba, ika wanadamu piya wo mrespecte harumwa omdji wa Marseille. Husipari juste udjo utowe beau-père waho hondani. Husipari juste udjo utowe mbaba haho hondani. Djo katsika d'accord hama ndami nawe, yeka pvanu we jeune alcoolique. Djo katsika d'accord ndami nawe, yeka pvanu we shababi mnwa mvinyo, mvura bange, ndo yalola mdzadze haho, yandzo yarende mdzadze haho mbi. Là, je serai d'accord avec toi, ma sœur. Sha baanda we shababi, urespecte mama haho. Shababi, yazao wana hahe hundra djina, yalono wana hahe, yadja yalola mdzadze haho, yamwandzao yamwandzizao. Mdzadze haho yatsuka udo pvishiya, sha yaka mdru wa beauté, apvasa yapvishiyao, yadjibaliya shu binadamu, yaziya hwenda harumwa sakara, yadjiconcentre na Mnyezi Mungu, baada mdrumme hahe we mdru mria Mungu, ngedjaka ubidi djo umtolee mdrumme. Merci beaucoup, Niswati. Partagez le direct. Ngedjaka ubidi djo umtowe mdrumme. Je suis pas d'accord avec toi, ma sœur. Haukaya ridjo handza wadzadze hatru wahundre wanadamu wadjo usitiri, waeshelezeze Mungu. Yeka mdzadze haho baanda halolwa ni jeune, motro, she motro ngumwandzo, ngumrespecte, ngumweshelezizo Mungu, ngumweshelezizo za dini, katsumba nafasi, ibidi wambi alhamdulillah, Mnyezi Mungu na udjaze heri, baanda hulola mdzadze hangu, ngomsitiri. Sha hudja apvo, hudja utowe mdrumme hahe. Haukaya wo kana ukantsi, ado hamba uka hudja apvo udo mtsuna, ngudjo rwaendeza. Yapvo ngwandzo mdzadze haho. Kutsuandza mdzadze haho. Laisse ta mère de vivre en paix. Ye vie yahe railingi en paix. Katsu yenshi harumwa mashaka. Katsu yenshi harumwa taabu. Sha nge harumwa mahaba na nyandzo husoma mdrumme, ikawo mdrumme hahe woyi, woyi shababi, mdru wa dini, mfundi, ikawo yo uamini Mungu, na mdzadze haho handjia harumwa udjisitiri, hasibabu nde mdrumme. Ye ngula woyi hoko wewe rangu jeune hama ndawe, wo kudo djisitiri, hata swala we kuswali, wo kudo hafili, ula woyi hodjo utowa mdzadze haho ndolani. Bari halolwa ni jeune. Mais alors, Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, il était jeune, halola mdzadze koko hatru Hadidja. Halola Hadidja. Na Hadidja we haka patronne wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Pvanu kena uzi wadzadze hatru wake kwalolwa ni ma jeune, ngedjo mkinishiha. Sha eka jeune ye mdru wa mastehi, ye mdru wa dini, ye mdru kauri ya Mungu. Ye miwango ibulwa. Apvo ngamhambe bo mwanamshe hangu. Rudi uka ho wendza hundra baki pare urentsi retard ya. Ende kile ntsize mdrumme. Ba udjo wambiye mdrumme haho rangu yatsike mlevi. Ne mdrumme haho ye mlevi. Udjo, wewe udjo fanya namna uke mdru mswalihina. Udo djisitiri. Sha ze perruque za duniani piya wo uzishandja harumwa she shitswa shaho. Ngoso Marseille perruque, ngawe Paris perruque, ngofanyo ze tchatshi zaho perruque. Lo djisitiri ba mdzadze haho hadja wa sitara. Wiri mna Saidi, bonjour. Mdzadze haho hadja wa sitara, he mdrumme ya mlola. Halafu ngodjo umtole mdrumme, mdrumme hende zahe. Hende zahe baanda hwende yapvo humtsunu, humdeya. Yende zaho, ngwandzo profite mama haho. E mdrumme wo katsutsaha kartasi. Wo ngena ze kartasi zahe. Ye mdrumme wo hazayo wana, ngeno wana wahe. Sha eka hadja lola mdzadze haho, wo Mnyezi Mungu nde yambe halo daika. Ende yatowe mdzadze haho harumwa taabu na problème. Mdzadze haho nge harumwa mahaba na nyandzo. Ngwandziwa. Haishele ngweshelezizwa ye dini. Ngudjibaliyo shisitara. Na hali mdzadze haho haka wa perruque. Haka ukaze perruque. Yo henda harumwa ze nyikumbi haka uvaya nayi. Apva haka pvatsi mdru umono she ifuba ngena be ze nyile. Halafu kutsi content. Kutsi content. Si tu as des choses à dire, va dire à ton mari. Yaziye holewa. Ibidi wewe uziye ze perruque udotriya shali wodjibaya. Sha kudjaziya ze perruque. Huka usi Marseille utra perruque. Ngodjo uziye mdzadze haho mwambiya manene mdrumme. Bara mdrumme hahe ye jeune. Na mdzadze haho heli yaliyo nge heli lo haswabu nde mdrumme hahe. Yeka nyi wadzadze hatru ngamdjo hundra wandru waume ma jeune, wamwandzeni, wamrespecteni. Mnyezi Mungu nambuliyeni wo. Haka wa baba hatru kwadja mkele ntsizani. Wababa hatru wamlantsini wende zawo. Wababa hatru wamtabishani. Wababa hatru wamtrahiseni. Ye udjo parisa mdrume wa mastehi, mswalihina, mria Mungu, yadjo uhandza, yahwandzize, yahwesheleze ze maudu heni djo hudja, yahusitiri, mdru nambe alhamdulillah. Mdru nambe alhamdulillah. Ngapvo walolwao ni mabani hawo watsu wasitiri. Ngapvo walolwao ni wababa hatru kwatsu sitiri wadzadze hatru. Ngwao wadjuma urande, warende nayi, na watsimbi yambi, na waona hama pvala ngwao makoko, na ngwao maduha zina lanu wadzadze hatru. Ngamzidjuwao, ngamzionao. Wendji. Wababa, wanu walolwa wadzadze hatru, wazaya wana dawo nao. O wana wende hata wawaloza. Sha ngwaonao hama wadzadze hatru ngwao makoko, na pvala ngwao maduha zina lanu wadzadze hatru. Leo ngohundru mdzadze haho, hahundru mdrume wa dini, mswalihina, mria Mungu, woshelelezi wandru ye dini. Leo ngodjo ulawe pari ubaliye, ngamwendo na mtowe mdrume, na ngawe ne mdrume haho, ngapvo hena usiku kutsongo na mabidu ya mabarika, ya madji kutsushinda wamziya, wewe hena usiku ngo changer perruque, we hitswa dju haho, kutsuria Mnyezi Mungu, kutsudjisitiri, ngodjo menyele mdzadze haho ndola. Laisse ta mère tranquille de vivre sa vie. Yeka pvala hakana mlevi ridjo husoutenir, rambe non, c'est pas normal. Yeka pvala hakana mdru ikao mbiho ridjo husoutenir, rambe c'est pas normal, ngo wo mama hangu. Na mkera dhondo ukana baraka. Ba wo kudja baliya ukapvo kudjo hubaliya jaloux, ntsudjuwa yo ngoma, je sais pas quoi. Ntsudjuwa ngauna jalousie ya mdzadze haho. Hauka we mdru wahadja wahundre ke mdrume hahe, we mdru ikao uko usomesa, we mdru ikao ulo na palashiyo, we mdru ikao yo uria Mnyezi Mungu, we mdru ikao ulo na kartasi, we mdru ikao yazao wana hahe, hadja halola mdzadze hahe ba ike mama haho kana uzaya, sha ngwandzanao, wo Mnyezi Mungu ndiya wabaliya hata wadji wake wadzima. Himidiya. Baada mdzadze haho kadja baba isilu ya nkili ya dunga motro, waheze siri, waheze kupendekane. Himidiya baada mdzadze haho kadja baibulwa, ende ya dunga watoto watsongo ure maze madji. Himidiya baada mdzadze haho katsondza niho, yatsongo ima maze arrêt de bus yotsaha ma jeunes. Sha Mnyezi Mungu hamhantsi, hambeshiya daika la sitara na mahaba, ikao ngumwandzo ngumwandzizo. Na mkera dimreti ze batani zahanyu. Si tu as des choses à dire, va dire à ton mari. Yaziye mabido, e mabido ni mabwabwa falasika yako huna ina usiku. Si tu as des choses à dire, ziya ze perruque zaho, udo tulia, udo djisitiri. Be dunia ihisa. Sha ngola wo ihubaliya ringa mwendo na mtole mdrume. Izo ndjo kwandza nuhambi. Nambiye mama haho. Courage à toi, maman. Haukaya Mnyezi Mungu nde mwenye sitara. Ngwao wendji mazababi makaribu sholo harumwa entsi inu, ikao wapeu. Mnyezi Mungu ahubuliya tunda, mwanadamu wa mahaba, na nyandzo, mria Mungu, kadja hudunga, hauka ngwandzo intérêt, wakati ikao ngena makartasi yahe. Kadja hudunga ukaya ngena besoin ya quoi que ce soit. Sha hudungwa ukaya nguhuono ka t'es très belle, maman. Hahudungwa uka nguono ka ngawe ravissante, maman. Hahudungwa ukaya nguono ukaya vraiment ngawe, ani, we mwema. Humstahiki, ha mahaba na nyandzo. Yapvo mdru hama nduwo. Laisse mdzadze haho ya vive en paix, yake tranquille, ndaye ne mdrume hahe, umwandzo mrespecte, ikao yetsi mlevi, yetsi bandit, sha ye mdru mria Mungu. Kutsuka ntswa djikomiya wewe ukaya wewe ngawe djumwa maperruque na ufanya mafitsi na usnape na undjia TikTok na ufanya tout ce qu'il faut, uonese ze ntshenga zaho TikTok. Arrête. Laisse ta mère tranquille de vivre en paix. Wa alaikum salam Kiki Maweni. Laisse ta maman tranquille. Baada Mnyezi Mungu hamba mdrume wa sitara, mdrume wa mahaba, mdrume wa nyandzo, mdrume ikao ngudjuo ya uka mdrumshe bidi yastehilwa. Ya Latwif, Mnyezi Mungu narihifadhwi. Zaho wanadamu wabaliya roho mbi na jaloux. Hayini mdru ngwambo ukaya yo jaloux mbese ngwandzo beau-père wa. Ça se pourrait. Sha wo mdru ulo Paris. Mama haho yalo Marseille. Yalo ne mdrume hahe yamwandzao. Pvatso mdru yako mvumbwa naye. Mdzadze haho kado trene ndziani. Mdzadze haho kado afanya ndaruma nyikumbi. Haka udo enda rangu hale. Hasibabu nde mdrume uwo. Kutsomba alhamdulillah. Bo Mnyezi Mungu baada mdzadze hangu. Ntsina hamba hadangu harumwa ukumbi. Ntsina hamba haundri harumwa arrêt de bus. Ntsina hamba hadungana na wandru mabandi, sha mdzadze wangu ngo dahoni, ngopvo Mngu dju, ne mdrume hahe, baada Mnyezi Mngu hamnika sitara. Wa alaikum salam Halima Islam Masakh. Watukufu, Mnyezi Mngu narengeze ze imani, naridjize ze imani. Wanadamu wadu wadwelewa. Ya ukaya hewe, ye hunu ndahu, ho mndru tsidji permettre nda minye ndola. Comme ça, parce que wo nge jeune. Epvo yalo jeune ya mwandzao, ya mwandzizao. Epvo yalo jeune ya mrespecteo. Epvo yalo jeune yani ya hifadhwi mdzadze haho. Epvo yalo jeune mdzadze haho yadja wa sitara, yadja wa uvaya ndro, yadja wa uria Mngu. Alhamdulillah. Sha hudja utowe mdrume hende zahe. Hakufuru na zidwa, na makalima mayi. Oui, Pian IDF bon. Mnyezi Mngu nanike sitara. Na nandjukwambiya, e mwana mawoyi. Nuhambiya ukaya, garde ton sang-froid. We mdru uriyao Mnyezi Mngu. We mdru wa dini. Udjuwao ya ukaya, nikahi kaitsomenyewa ni mwana wa mdrumshe bahari ngwandzo. Yeka hurantsi mdrumshe haho. Hurantsi mdrumshe haho uwo. Baanda ngo mwandzo. Na wo ngodjo kaya, wodi wa mtru ya harumwa ndziya ndjema. Wa alaikum salam, Islam Said Amir, mon frère. Wodi wa mtru harumwa ndziya ndjema. Wodi atsuge mdzadze wo yalawa ze taabu ne ze chagrin. Wodi atsuge mdzadze wo yalo harumwa ukinaivu wa mahaba na roho. Wodi atsuge mdzadze wo yalo vraiment, ani, yalo en paix. Yapvo utsidje hukubali izo mwana hahe, yalawa iho yandze djamenye ye ndola. Wa alaikum salam, mon frère Fazak Izafkaya. Ya Latwif. Mnyezi Mngu narisitiri. Wiya kalunga we Paris ngodjo ukaya mdzadze haho nge Marseille, nge tranquille, ha changer bumbwa nguvayo ndro, katsuhenda harumwa ze sakara, hahundru mdrume Isilamu, mdrume mria Mngu, mdrume mswalihina, mdrume ya mwesheleze dini, hundjiya roho mbi, hudja ngo menye ndola, hutowe mdrumshe mdzadze haho mdrume mdzadze haho hondani, na wo wewe kutsudjuziya ngawe TikTok, ngawe Snapchat, ngawe Instagram, ngotsongo ukaza ma perruque, haina usiku, wo changer ma perruque, haina usiku, izo piya kutsuona, waona ukaya pvanu mdzadze hangu, zinu haka udo kaza haziziya. Si tu as des choses à dire, change ye perruque udo bishiya. Si tu as des choses à dire, mwambiye mdrume haho yaziye mabido ya falasika, haina usiku yako huno. Sha ngono ya uka ngodjo amanise mbaba haho. Na mdzadze haho, ba mdzadze haho nge mdru ngudo ngo bishiya. Mdzadze haho nguriyo Mngu. Mdzadze haho nge pvo Mngu dju. Mdzadze haho haziya zi ambiance, ne le djendo yaka udo henda. Habaki harumwa sitara baada hapasa mdrume wa sitara. Si wasaya eke wadzadze hatru, Mnyezi Mngu ngudjo wanika mabani hatru. Wadjo watowa harumwa mbi. Wadjo watowa harumwa taabu. Wadjo watowa harumwa, ani wawatrile harumwa sitara. Mnyezi Mngu nawapve. Ba wakado no wazee wahatru, no wadjomba hatru, kwadjaona sitara itso tsi maondo. Yapvo ngamrudi nuhambiye ma sœur. Ratsi mdzadze haho tranquille. Laisse-la de vivre en paix. Utsimenyele bahati Mnyezi Mngu yamba. Ye shababi wo katsutsaha kartasi ngenizo. Ye shababi wo hasa hazaya wana. Kadjadunga mdzadze haho ha profit. Hadungu mdzadze haho hasibabu ya Mnyezi Mngu, baada Mnyezi Mngu hamrepuse. Yende yadjuwe mdzadze haho, baada hamdjuwa walolana. Ngwao yapvo ngwa vivre tranquille. Ngwao tranquille. Ngwaishiyo tranquille. Ngwao wandru wamenyele. Utsuge mdzadze haho yafe hamu. Yayenshi maha na maha harumwa taabu za ndola. Leo Mnyezi Mngu hambeshiya daika, ngodjo undjo haru ulimenye. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Mnyezi Mngu hambeshiya daika la sitara. Hunu dunia, umwandzo umwandzizo, mria Mngu. Ngodjo umenyele ndola. Mnyezi Mngu narisamihi. Ntsuhambiya zindji hata hale. Ntsuhambiya zindji hata hale, ma sœur. Ndjiankili, s'il te plaît. Passe un peu. Laissez-la. Enda tsahe beau-père waho samaha. Enda mtsahe mbaba haho samaha. Hauka pvanu mdru udjuwa ukana mbaba jeune, heli yadjicomporteo. Sha ngaona mbaba ulo jeune, ulo compréhensive, mdru wa mabangu, wanadamu piya wo umwandza, wanadamu piya wo umvumbuwa ndro, wanadamu piya wo umstehi, hele bumbwa lahe mdzadze haho, yone homo ndziani, kapvatsu djo mvumbuwa nayi, kapvatsu djo amba dja sha ngwamonao ka ha changer. Udja pvo hubali le fidjo ne baridi ya Paris, ba Paris baridi ngiyo yindji usa hunu, no usi udja hunu djo mtowe. Alors que ngawe na mdru lo yapvo hena usiku ngutsongo na mabidu ya falasika, kutsushinda wamziya. Ngawe na mdru lo yapvo, katsushinda ya huramene sha na usiku ngutsongo na mabidu, na mabidu ya 5 litres na 10 litres ya mvinyo, kutsumziya. Sha ngodjo uzi umanise mdzadze haho na mdrume. Non, non, mdrume haho ye jeune, mais alors? Ye jeune sha jeune wa sitara. Ye jeune sha jeune ulio Mungu. Ye jeune sha tsi jeune profiteur. Ye jeune sha tsi jeune utsaho profit quelque part. Watukufu, ngamdjo harumwa sujet ya pvili uka inde sujet walo na mundjuse. Inde sujet walo na mundjuse. Namombe Mnyezi Mungu yanike emdzadze hatru woyi imani, yale ukaya mdru djuwa uzayo wana, o wana waka wa pewu, mdru djuwa uzayo wana, o wana waka wa tabasamu wa djewiri, sha mdru tsodo omba dua mbe ya Rabbi, ndjaili wana hangu wa changer, ba ndjadjo handza nzaye mwana yake mwiyi. Haukaya Mnyezi Mungu nde mwinyi kabul. Na rwaombele dua wana wanu ze cerveau zawo zike tranquille, inshallah. Ngaridjo harumwa sujet ya pvili. Sujet ya pvili inu ngapvo na mundjuse. Wakati kao unu pewu. Wendji ngwadjo hamba epvanu hena usiku pvo zitso uchanger. Ye ngozamba urende, kana uparo djolemewa. Raili Mnyezi Mungu harinika roho, raha kadjali tamani. Yamba Rabbi hata ngedjo enda hata zichanger hasibabu ya Allah. C'est pas hasibabu ya Thuram, je suis qui? Hasibabu ya Allah. Watukufu. Mwanamshe hatru yadja nyumeni. Ikao badala hadja nyumeni, ngapvo fami, mdzadze yazaya wana, ngena wana watimizi watsanu. Baanda ngena wana watimizi watsanu haza mna mwanamme mdzima, basi. Emna mwanamme uwo hadja handicapé. Ye mongol, ye handicapé. Baanda hadja handicapé, ngadjo kaya wadzadze wendji, hau wanashe hatru wendji walo na wana watso wema, na wo kwalola, wotso warantso malahoni. Wo kwado hafiliya. Na pvanu mwana, yamba twama ya mdru mwana. Ngodjo djuwa uzaye ye mongol, mwanamshe, umnike mdrumme, yazaye mna mwana laala ke mwana ula ngudjo stiri mdzadze hahe. Ba ike katsi mwema. Izo tsi kardo zifikiri. Sha ye fami inu, wakane mwana hawo uwo yawo. E mwana hawo ngena quel âge? E mwana hawo ngena 28 ans. E mna mwanamme. Wo ndo wamwangaliya, c'est vrai. Sha haini mdru welewa ngwelewa ukaya walemewa ne mwana hawo baanda ye irewe. E izo wafanya hindri? Wende watsaha mwanamshe ili wadjuwa mloze ne mwana hawo. Wende warenge mwanamshe ikao katsina mba mdru hunu. Na pvanu aula ya udja manga djeri tsahe. Heni yadja Farantsa wo hadja djiya tume. Le mwanamme le mwanamshe. Ezo wambiye mwanamshe hatru hindri? Wamwambiya uka ngardjo kaya kuna uka amoureuse ne mwana hatru. Kuna umwandza. Haukaya we jeune, we mwanamshe mdru wa mararu, we mwema. Sha ngarandzao mdru ikao, udjo dja rimubize ne mwana hatru, ye maesha yahe ya change, e mwana hatru yakane mna mwana duniani. Ngamwelewo hadisi. Izo nde ze conditions. Rihumbize naye. Yende hata e mwana hatru yakane mna mwana duniani. Ye motro ola hende dahoni hula, wende wamonesa ye shababi yola. Shababi ikao ye mongol. Ngamdjuwa mongol. Hadi tsena yatso udjuwa hwenda. Yatso udjuwa hwenda. Baanda yatso udjuwa hwenda, hende hamwono. Ipvahanu yatso lala ndapvo. Eka ngudjuho taabu. Yo henda. Sha yo henda nayi. Yo urongowa mbapvi ndro. Yo ushinda hababu ha mbapvi. Finalement, ye mwanamshe ola hawambiya uka pvatsi hata taabu. Ngamdjo djuwa yanilole, nibaki dami naye, ngamdjo mwandzi mwana hanyu, wala ntsina umnika mwana nenda zangu ba. Ngamdjo enshi dami naye. Karitsudjuwa ezilo ghaibuni ya tsatsaza, Allahu aalam. Sha première chose, baanda hakubali, hotsolala de ne mwana hanyu bidi mwambe chapeau. Hauka ye mwana hanyu kadjadjo nga tamba mdru ya intéressé he naye. Ngapvo wendji walo hunu wanyongoha. Na kapvatsi lo na haja nao. Hadja haelewa, ola mwanamshe hatru hapara mdjomba hahe hunu Marseille mdzima, hende. Ye mdjomba ola hamwambe mwanahe. Mwanamshe, sabu ngwandzo mwanamme woyi. Hamba nganimwandzo. Eza djiri hindri bo watukufu. Wende watriya ifungo sha halali. Ye mafoto ngayo pvanu piya. Rangu usiku mwanamshe ola yalolwa ne mwananyasi. Ulo mwade ula ire wola. Kapvatsi mi nde mdzadze ya handicapé ola. Nyi ndi wanashe wahe. Kapvatsi mdzima ya paro hafiliha ne mwana ola. Ne mwana hawo. Ye mdrumshe nde uko djo kipe. Yende hata waye mdrumshe nde uko upiha ho dauni hula. Nde uko rengeze ho dauni hula. Yarengeze mdrumme, yapvangue mdrumme ho ure. Hauka we ndola wa mafitsi. Yampvangue, yamrengeze. Wala waziya pendant 2 ans. Kwadja paro hafiliha naye. Ne mwana hawo. Yo nde mana ramba idjo mkinisha ka walemewa ne mwana hawo. Sha wahundru esclave. Idja ula mwanamshe hatombe enceinte. Mnyezi Mungu hambuliya mwana. Na mwangalie hotso mkubaliya yabule mwana hanyu. Yapvo déjà hamtoleye niya. Ba ike maudu ngudjo comprendre, on ne sait jamais. Sha objectif mkahandze mwana hanyu, yatsokana mna mwana duniani. Eza djiri hindri. Eza fanyishiha baada mwanamshe hatombe enceinte, hambiye famille ngami mziro. Ah, mashallah. Wandiso change. Na pvala wambiya ukaya ye kamsa mbiziwa, ngarendao mbiyo tsahe nyumba, urenge mdrumme haho nda baki ndo na harumwa nyumba. Kwadja tsahe nyumba, wamzinisa, hatsobaki ho dahoni hula, Djuma Usufe na mtreze cœur, parce que maipviwa na ndjema, ye maipviwa nizo ramba wandiso signaler direct ya Latwif. Mnyezi Mungu namsamihi. Eza djiri hindri, wadjihundru wowo, rangu wakati mwanamshe ola amba nge mziro au lieu ya umgate, wambame wamwandzize, ila ndo wakati wamsimbuwao. Au lieu ya umwambiya uka ziya ze hazi, hosimbuha, ila ndo wakati wamwambo fanya ze hazi. Ola mwanamshe ola kantsi hata, ngutsongo wambiye pvanu kartsu tsamba solution à déclarer mwana. C'est normal. Ya demande pvanu kartsu nda mwenda mwa reconnaître mwana woyi. Ye ola nde yadjoka udjibaliya. Yo andza bale mdrumme hahe yaro. Kamna ukubali. Kamdja tsaha nyumba inde yenshi nde ne mdrumme hahe. Sha mumhantsi ho dahoni hula le Djuma ufanya zazi za ho dahoni hula. Eza fanyisha hindri. Ye mwanamshe hende hata hatimu mezi, oui, ma chérie Twaibati Tadjidine. Ye mwanamshe rangu wakati hatimu mezi hata djihazaye, wola kadjenda ya reconnaître mwana, yo tsi faute yahe mwanamme, ye mwanamme wo nge kawakibu, nge gaba gebeya. Katsudjuwa. Ngurambo ka we mdrumshe. Ngurambo ka ngena besoin lale naye, ça arrive. She mwanamshe yatimu mezi. Kamtsuhimida Mnyezi Mungu. Ye mwana hanyu wo heli yaliyo. Mwende mwa reconnaître mna mwana uwe, mwana uwe yadjodjoka ngamina mbaba hangu, maudu nimsitiri mbaba hangu. Maudu nandzi mbaba hangu, alaikum salam. Boudeuse. Sha wasi yapvo mwanamshe ola, haka Djuma usimbuha, na wangalie mdrumme hahe, na umkausa, na umrengeza, na umbala hwenda mna parc wende wakentsi, yende hata bo watukufu, ye mdrumshe yazaye, pvatsina ukaya wala wende wa déclarer mwana ola, apvasa rizambao wasa wamtowe mwanamshe pvondze, harumwa baridi. Haka uhundra mdru ende yamrenge yamu héberger, apvaha nge harumwa héberger. Watukufu, wanadamu wanu wa pewu, wanu wafuze roho. Nganyina mwana ikawo ulo ire we mwade. Mnyezi Mungu hamba mna daika mna mwana tsuha ndjiya mdani mwa mwanamshe ikao nyi nde mwamtsaha. Kamtsupveza mwasinganiye mwana uwo maudu yadjo sitiri mbaba hahe. Izo nde zakaubidi zifanyishihe. Ikaubidi nyi wadzadze, mwazayo wana, wanawashe, walo mamongoli hau walo wawade. Maudu ndo djoka ngodjo djwa hufe mwana uwo yadje yatsaihe. Mtsaishe mdrumme wo mnike swifi nuhumbize ne mwana woyi, yakane mna mwana duniani, maudu yado djwa ka we mdzadze hangu, laala ke mwana ola, ngudjo enda tastiri mdzadze hahe baada katsi mwema. Izo nde zakaubidi wandru wakentsi, wandru wapanse wadjuwe, nyi mlo no wana watso wema. Sha nyi uhatsu ka mwana ire we wo kalolwa, mwana ire we wo kalola. Sha woyi, izo hao wafanya, Mnyezi Mungu ngudjo walaani, hauka ye mdrumme wo katsudjuwa mba ndrongo. E mdrumme katsudjuwa mba ndrongo. Mwende mwabaibu mwanamshe. Ika mwanamshe ngena besoin yapve mdzadze hahe mba hindru. E mwanamshe ngena besoin yapvi. Ha accepter. Hese condition mwamwambiya. Habaki ho dahoni hanyu. Kamdjatsaha nyumba mwende mwamwatsi nde ne mdrumme. Yangalie mwana hanyu. Yo nde mana namba mlemewa ne mwana hanyu. Iyo nde mana namba ukaya mlemewa ne mwana hanyu, kamtsina besoin ne mwana hanyu, mkana, ngamtsaho namna ya nyudjipvua naye. Sha, kamdjazonesa. Hauka rangu yalola, mwamumbiza na mwanamshe, ye mwanamshe nde akalo mziro, hata za kaubidi mzingamanye mwanamshe uwo. Mrenge mwana uwo mwende mwamwandzihe le dzina lahe ne mwana hanyu lo mwade. Yabale mwana, sha mwende hata mdjiya roho mbi. Mtowe mwana hodani, mdrumshe hodani na baridi na mwana mtiti. Na mwana atsutimizi même pas 7 mois. Haina mletsi be uwo upeu. Zindi zo wona nde mwana tsondza ndo zamba ndo. Hata ngwandzo puse mdru mdru yadeye, na mdru kantsa, mdru kantsa ndo deya. Zindi zo mtsondza ndo zamba. Ngawadjilo mbi harumwa entsi ya Farantsa inu. Ngawadjilo massacre harumwa entsi ya Farantsa inu. Ngamzidjuwao. Si nde rizamba pour que ça change. Zindji na zindji ra ratsuzamba. Zilo dégoûtant. Zindji na zindji. Ye famille inu Mnyezi Mungu ngudjo ipinise. Ntso shukuliya bale mwana hanyu mwade. Ngena mna mwana tsuwo. Mwapveza mwamwandziha naye. Ye mwana wo maudu yadjo ndo hamba, ola mbaba hangu baike mwade. Ola mbaba hangu baike ye irewo. Yadjokana mahaba na mbaba hahe. Sha msi yapvo mtowe mwanamshe uwo, mdje mumhantsi yapvo, mumsimbuwa pvanda maha mili, hasimbuha, hasouffre, hampishiyani, hamtinyani shifo, yangale mdrume wahe, yarengeze mdrume wahe, yambale onda parki, ende yakentsi le naye, e mwanamshe atombe enceinte, mdji yapvo nyontsi piya, msi yapvo mumtowe, kapvatsi mwanamshe wahe mdzima. Nyi wandru ikao nganyi wane, wanashe wahe wane. Nyi ndawe mdzadze mwenye uzaye mwana wo ulo mwade. Kamtsina ta imani. Mwaonesa uke mwanamshe ula si nde ramsubiya rambe hodahoni hunu. Narifanye namna e mwana woyi ulo mbani hunu. Ramrenga ba woyi mwana hatru. Baike mdjo mrenga mke naye. Ne mwanamshe woyi muyanshi ampe, yake ampe, ndaye ne mdrume. Zindru zo mwandzo tuna mwaduza, iwe hadjo zambia nde mwanamshe woyi. Si c'est pas Thuram qui dit. Si c'est pas Thuram qui parle, qui dénonce. E mwanamshe woyi hadjo zambia ndo, hadjo zihantso rohoni yafe hamu. Ngamrudi ruhambiye nyi famiya. Wallahi na Mnyezi Mungu. Eka kamdjatsaha namna. E mwanamshe apvaha katsina besoin aredjeye mwana hanyu. Na mwende mwa déclarer mwana hanyu. Na mwende mwa déclarer mwanamshe woyi yahundre maesha hahe. Kadjadja pvanda maha mili. Yabaki hanyu. Ya souffre. Ya simbuhe. Ya pveye. Ya hose. Ya mpishiyeni. Yadjo kipvene mwana hanyu lo mwade mdrume wahe. Yeka kamdjenda mwamtsahe mwanamshe woyi. Mwende hata mwamnike situation yahe normal. Wallahi na Mnyezi Mungu ngaridjo afficher famille inu. Ngaridjo afficher piya. Pvanu si waseka ngarambao. Karidjala horudi. Mi Thuram ndjala horudi. Ngamdjo kaya un jour ngamdjo ulwawa. Hau ntsudjuwa Mnyezi Mungu ndo udje. Ngamrudi nimwambiye. Eka kamdjadjuha mfami. Mwone video yahangu inu. Mwenda mwatsahe mwana woyi, mwenda mwamtla shonga. Mwadja mwamhetsize mwana hanyu lo mwade. Mtso umnika valeur sha mwamtowa na mwana na baridi. Mtso wona uka ila nde damu yahanyu yahe, yani, ye irewe wahatru mlo naye ya. Wallahi na Mnyezi Mungu wa Komori ngwadjo mrambuwani. J'ai pas besoin yahe mwanamshe aredjeye mwana hanyu. Mkana condition. Mwamba ngamwandzo mwana hanyu yakane mna mwana. Ngamwandzo mdru occuper mwana hanyu. Mdjo kadjo mkinisha tsi mwandze. Hamba ngambaki ngani mwandzo. Hambule zungo za. Hunu ngapvo wana, mazababi wendji. Wanyongoha. Wafanyo hazi. Wafanya nyikumbi. Walola wandru washo wafanya nyikumbi. Kwadjatsobuliwa wenda Burundi waona rangu. Kwadjatsobuliwa waona mapvadja. Wao wanyongoha. Ngerambi mwana hanyu ikao yambwa hadja mwade. Ye mwade. Mnyezi Mungu hambe ha mwade. Kamtsina ta imani. Mwaona ye uke mwanamshe woyi ritsimmenyele vie yahe. Na ripvame mna mwana woyi be mwana hatru nde damu yahatru. Sha msi yapvo ngamumtowa ndani. Na baridi. Iho tsi Marseille yambwe baridi kaikaindji. Sha nde misurini hanyu iho. Nyidje nyinyi. Halafu ngamdjo dja pvanu ndo sababu ndo udja madjinga ya wapvuha matsahani iho. Wado hamba runga corriger mndru. Ya Latwif. Hunu ngahudjiriyo massacre Farantsa pvanu. Hunu ngahudjiriyo taabu. Hunu ngahudjiriyo mbi zindji. Ye mana mdjo uzidjuwa ndapvo ni confier lo au nizambe awo ntsovu mba mdji. Intsi ndrongo nyangu. Yo ndo mana ridjo mwambiani uka wallah, yeka kamdjenda mwarenge mwana, e mwanamshe woyi, mwadéclaré mna mwana woyi, yahundra makartasi, hasibabu nde mwana, wallahi ngamdjo udjitswa. Ngaridjo mwafisheni, nyi macriminels, nyi wapeu. Handi mdhulumu e mwana hanyu ulo yapvo. Nyi nde mwampulia, nyi nde mtsesha mdrumshe. Mfikiri ndro hauka ila fikira ndjema nde mwaifikiri. Mwone ya ukaya woyi mwana hatru, woyi maudu djo mkinisha mi mdzadze wahe nife, wanashe wahe wamnégligé, yetsi karira tsaha mdrumshe, yadja ya ramumbiza naye pvanu, e mdrumshe woyi, yahundra mna mwana bala lake mwana we ngudjo ona uka we mbaba hangu nani msitiri maudu. Izo piya kazitsumtusheni. Izo piya kazidja mwafilishani. Sha izo mwarenga ngudjo hundra papier, eka hundru papier. Nyi mrende nyinyi. Pvanu ze papier zinu mzihundru dahu. Ze papier zinu mzihundru dahu nyi wa Komori mlo Farantsa. Mhundru dahu papier. Nyi wadjuhu wa Chirac. Nyi wadjuhu wa ndo. Nyi wananya Macron. Nyi wananya Sarkozy. Nyi mrende nyinyi. Nganyi Farantsa, nyontsi piya, windji wahanyu, hani mrukubali dzina litsulahi. Ngamfanyo hama pvanu, mbayaho, Macron, ha, Mitterrand, Jacques Chirac. Mnyezi Mungu naripvwene shari shahanyu. Heni yalo namba kartasi una tsungu djuna kabale dulu mwe dulu mfaume. Iyo riziki. Mzalwa nda huko mka Komori piya. Mdja hunu mkaudja mze wana hanyu hunu. Mka Bushini. Mdja hunu mkaudja mze wana hanyu hunu. Halafu mdja hunu ngamtsungu usacrifier watsuna ze kartasi. Mwarende nayi na watsi biyambi. Kamdori ya Mungu. Mwakana mba imani ya uka woyi mwanamshe, innocente, mwambaibu, mwammanipulé, mwamubize mwana hanyu, ne mwana hanyu tsi mwema, ye mongoli, ye mwade, baada ye mwade, hakubali ze conditions, hadja yapvo hasimbuha, hadja yapvo hangamia, djumwa tsotsa shifo, djumwa mpishiani, pendant 2 ans, Mnyezi Mungu hadja ili hatomba enceinte, hosomwe mwana hanyu, finalement mumtowa pvondze na mwana. Mhara ya imani, ya iroho ya hanyu ya mdéclaré. Ye mwana hanyu mumziya hukaya wo katsina faute. Ye mwana mme wo katsudjo mba ndrongo. Hende hata ndo bale mdrume wahe ho henda parc. Yende kantsi nde naye mumziya bari mfikira ngudjo mbala ho nda la mairie. Mumziya nona utsimbaliye. Utsi ndo ruhada we naye. Baada nganyi na doute. Désolé kale djili ya haku. Parce que wanadamu wanu, ani, wanu wanadamu walo na magaya. Heni mwanadamu udjo, ani, utso djona ndrongo hama nda zinu. Zamdisa, zamsikitisha. Yarambwe réalité ne vérité. Wallah, wo ngudjo la hasara ubangoni kiyama. Hauka wo mdru ikao ye roho yahe, ne imani yahe yifu. Mnyezi Mungu nanike sitara. Ngamridi nambiye mwanamshe hangu. Courage à toi, ma sœur. Hauka ngamhuniko miadi ya uka ye famille inu yeka kwadjafanya. Yeka kadjafanya. Kamdjela. I mwanamshe katsina besoin apvasa basi. Katsina besoin. Katsina besoin ya redjeyi. Hukaya pvo haka usimbuha, haka wangamia. Ye mwana hanyu kadji udjieza, ye ndo uko mweza. Ye mwana hanyu kadji udjivaza, ye ndo uko mvaza. Ye mwana hanyu kadji udjilisa normal, ye ndo uko mlisa. Izo mleme wa mwono ka ngamumtsaho mdrumshe mwentsi condition. Hadja pvo zo ndrongo zontsi pia kauzifanya. Ye mwana hanyu, ye, désolé le kalima. Ye, yani, à chaque fois, ye tsi ndo la wauri. Ye ndo uko mnettoyer, ye mdrumshe. Wakati kao mwaka ubidi mwambe ukaya husa huzade yo naye mbali mdrume waho nda baki ndo naye. Ye izo zontsi pia ya Latwif. Izo zontsi pia kamtsina hata roho. Kamtsuona sha ngamdjo urantsi mwana hanyu na pvo hende mdrumshe yaka umtraité, yaka umwangalia. Kamna ushinda mumwangalie. Kamna ushinda mfanye. Ika wo mdru haka mwema djwamba no, no, no. Tsiwono ndrongo na tsiparo ziwona. Tsiwono Burundi na mi ndja paro iwona. Tsikomelwa na mi ndja paro komelwa. Tsidjibiwa na mi ndja paro djibiwa. Sha nge mwade. Katsina fikira ya iho ushinda uzise mdrumshe hangu nge daho. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema wandza ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu adjaanlie mwanamshe hatru woyi yandjiye mvuna djitihada ndo ukaya Mnyezi Mungu ndo ukusudiyo mdru. Sha ngarambo ye famille inu. Ngarimnikao ni quelques jours. Mriye Mnyezi Mungu. Mdodjuwa ka woyi mumdhulumu. Woyi mwanamshe ikao hadjoka hundru mndru yanyongoha, hadjoka hundru shababi hama ndaye, hadjoka hundru hau mndru mdru hazira hanaye, yamwandze, wadjo do tla bras dessus, wodungana mo ndziani, wotlia. Watukufu, ngamtsaho samaha. Eka itsoka ye makalima pvo raka uyamba yende nayi hau waka usiu, ça fait mal au cœur wakati ikao hotso dhulumu mwana banihe mwana mndru. Hotso angamiza mwana baniha ewahaho. Sha kutsuona ya ukaya zinu kazifanyisha kazirandwa. Sha uhantsi ya ukaya, je le mets en souffrance, je m'emballe et je m'en fous. Rika handza ishuraka, rika na objectif, objectif yini, rika mdja hundra mna mwana ola. Na mfanye tout pour tout, ngamumsupplieni. Na mfanyani za ufanya, s'il vous plaît. Ntsuandza nimfanyieni nvuu, ntsina nvuu za mfanyiani, sha na mdjeri mwaro wa imani. Msikini mwanamshe ola. Hotso mtruwa hondani na mwana na baridi. Mwatruwa hondani na wika ubidi mwana hanyu ulo mwade yende ya déclarer mna mwana hahe uwo. E mwanamshe uwo yatsoshinda hundre mba maesha. Yatsoshinda dja sortir sidene mna mwana hahe. Sha mdziye mafu mlende nayi. Watukufu. Hauze direct parce que tsina ushinda nirenge appel tout ça. Parce que ça fait mal. Ndugu wa madazino wanadamu ngwao wapeu. Kwatsina hata ubinadamu. Kwatsusikini mwana hawo lo yapvo kaya wo mwana ikao apvasa. E mwana wo un jour ngudjo amba papa, papa. Même si papa katsi mwema, papa nge mwade. Sha wadjihantsi na upeu. Je peux pas continuer, ntsina ushinda nende hata mdjumao parce que ça fait mal. Uka utsone mafoto ya bwana harusi rangu mdru tswamba ha. Badi mwanamshe woyi nasi, na, badi mwanamshe woyi na nvuu. Bwana harusi hakantsi. E mdrumshe hamdjiya sha toujours mdru nguono pvo ule umshindao. Izo kamtsona uke mwanamshe woyi harenge risque. Désolé.